Do'Ʒiɛɣu daa nyɛla pastor. Pɔi ka ti kana o pastor tuma maa ni, a yi yɛli ti ni a ba yuli n-daa booni Abu. N yaba Abu, o daa nyɛla Yisa nyaandola. Wula ka di kana hali ka a ti niŋ tuuba nti leei Yisa nyaandola? Ŋun maŋmaŋ daa na bi niŋ tuuba. O kuli dɔɣi ti ka nyɛla niŋkurugu. To, maan maŋmaŋ tuuba niŋbu maa wa'azu ni ka bɛ wa'azu yihibu maa daa chɛ ka n lebi Yisa nyaandola. Ninvuɣ paasa so ŋun daa yihi wa'azu ŋɔ binyɛra shɛli ka o daa zaŋ wuhi o, ka lala buɣisibu maa chɛ ka n daa nya ka niŋ tuuba. Din o daa malila o ni daa yɛli shɛm daa nyɛla ni kpiimba ti o yɛn kpima ti niŋ ba yɛda ka bi bɔri ni ti chɛ bɛ kpiintali maa, ti bɔri ni ti niŋla din ni niŋ m-paligi bɛ suhu. Ka lala nir maa o daa malila bihi ka mali kpee wɔɣibila n-zaŋ o suchubili ni. Ka o ni daa zaŋ o suchubili maa ka di bembe ka o ka dihir o, ka ti yɛli ni ti yɛl o kaman gariŋga, ka o be chubili maa ni ka o dihir o dihir o nti yɛli ni chɛ ka o tim yihi n-na nya o ni kul be shɛm ka o dihir o ŋɔ, dama o ni dihir o ŋɔ bi nyar o, amaa o niŋ ka daa tim ka wɔɣibili maa daa dim o ka o kpi, ka ŋun pa o zuɣu o ku tooi n-ku o, o nyɛla kpiimba wɔɣibila. Ka ŋun maŋmaŋ gba daa pili dihir o n-dihir o ti paai saha shee, ka yɛn ni chɛ ka o ku tooi dihiri bini o ku tooi dihir o ka ku tooi nya o nyɛla kpiimba wɔɣibila. Shee ŋun gba yoog o n-nya o ni be shɛm ka o dim o ka o gba kpi. Din pahiri ata la, ka ŋun gba yɛn ni di ku tooi nani shee o gba kuli yuund o, ka ŋun gba ti lan tim ka wɔɣibili ŋɔ dim ku o. Ka wɔɣibili ŋɔ ni daa dim ku o maa, ka ŋun maa ŋun ti yɛn ni ŋun ku saɣi ŋun baŋya, dama niriba ata zaa ka o dim ku maa, ŋun ku lan niŋ kaman o biɛyanim maa ni niŋ shɛm maa, ka daa ŋme chubili maa n-ku wɔɣibili maa di saha maa ka bɛ daa tiligi bɛ daŋ maa, dama bɛ niriba ata pun kpi, ka ŋun gba di yɛn pahi anahi, ka ŋun mi yɛn ni ŋun ku n-niŋ kaman bini maa ni daa niŋ shɛm maa di zuɣu, ka zo n-yi ka ku wɔɣibili maa. Di saha maa ka n yɛli, Ah, ka daa di zuɣu man gba tuun shɛŋa din tumdi maa, ti yaannim maa pam daa bi mi. Ka yɛli ni ti yaannim maa daa niŋ ŋɔ, ŋumbɔŋɔ niŋ ŋɔ ka kpi, ka bɛ yɛli ni shee o gba niŋ li. Di zuɣu ka n daa zaɣisi ka niŋ tuuba. Di zuɣu ni la n tuuba niŋbu piligu n-daa bala, ka n dii piligi tuma. Ka n ni yiɣisi ni niŋ tuuba maa, n daa bi chaŋ shikuru, amaa n daa kuli bahindila karim maa, Dagban ni karim maa. M biɛri kpɛm maa daa beni ka m mini n tizo ŋun daa pa n zuɣu ti daa kuli ʒindimi ka m ba lee be zɔŋ maa ni ka ti lee nyo firila m-pili ti puya zuɣu kuli karindi Dagban maa. To, nimaani ti tuuba piligu maa ni nyɛ shɛm m-bala ka n daa piligi nti karim naagi bee nti karim kpe puuni ka ti paasa ni yihiri waazu maa ka n daa pili n-kpe waazu yihibu ni. To dee a tuuba niŋbu maa ni, a yi yɛli ti ni a ba maa daa nyɛla ninkurigu ka naai dɔɣi. Dee o gba daa niŋ tuuba bee yi kɔŋko n-daa ku niŋ tuuba bee a kɔŋko n-daa ku niŋ tuuba a mabihi maa ni? O daa na bi niŋ tuuba, kaman ni kul yɛli maa, tinim zuɣu ka o ti niŋ tuuba. Dama m biɛya kpamba maa, m be Sayo daa beni, nti pahi m be Yakubu bila, nti pahi ti tizɔpaɣa Sana, n-naan pahi m biɛhi saa sɔhi bia ti booni o Mariama, ka ŋun daa nyɛ paɣa saa Akɔnsi paɣa. Biɛhi ni di nyɛ bipuɣinsi maa ni. Ŋuni n-daa nyɛ kpɛma ka bɛ daa booni o Saa Sɔhi Bia. Ŋuni n-daa nyɛ paasa akɔnsi paɣa. Ka ti zaa tooi yɛli ni tinim bɛn kam zaa daa niŋ maa nti pahi m be Ashɛto ti booni o Kpatuya, Kpatu Naa, ti ya paɣa yuli m-bala. To di zuɣu ŋun gba daa niŋ tuuba. Di zuɣu ti ba bihi maa ni Saŋkundaa mɔro bihi maa ni zaa m ba n-daa nyɛ ŋun di Yaashɛɣu ka o mi daa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa nyɛ Saŋkundaa mɔro bia. Ka ti daŋ maa ni tinim bɛn zaa daa niŋ tuuba, m ba daa bi niŋ tuuba, amaa o niŋkuritali maa ni tinim tuuba maa niŋbu zuɣu ka ŋun maŋmaŋ ti niŋ tuuba. Di wuhi ni dee o daa yulila yi biɛhigu ka di zuɣu chɛ ka o gba ti niŋ tuuba ka nyɛ ninkurigu. Ka nyɛ ninkurigu. O daa diri nam. O daa na bi diri nam, o ni daa niŋ tuuba. O nam maa, o dibu, o tuuba maa niŋbu nyaaŋa hali ka o ti chaŋ ti di Yaashɛɣu. Bɛ booni o Yaashɛnaabu. Ka o mi ni daa di nam Yaashɛɣu maa kamani yuuni bee chira awɔi ka o daa naan lɛbi Naawuni dini. To di saha maa tinim bɛn zaa kam zaa nyɛ o bihi maa zaa ŋun maŋmaŋ ti tuuba niŋbu maa zuɣu n-chɛ ka ŋun maŋmaŋ daa ti niŋ tuuba, ka n naan kana ti bo nam ŋɔ maa, ka bɛ daa leeg o Yaashɛɣu maa, ka Yaashɛɣu maa ka o daa kpi, o daa paai yuun muni ka daa kpi. Ka daa booni o Yaashɛnaa Abu. Abu.